Мәскәү башкортлары Өфөлә. Бүген интервью тапшыруында илебезнең баш калаһында яшәп ижад иткән замандашыбызды сәламләйбез. Һаумыһыгыз, студиялә Гөлсемә Эштанова. Ихлас күңелдән әңгәмәсе менән таныштырам. Мәскәү калаһындагы Сәсән ижади берекмәһе итәкчесе Әлфия Гыйва. Һаумыһыгыз. Һаумыһыгыз. Әлфия Мингаләмовна шулай итеп Мәскәү калаһындагы Сәсән ижади коллективы тураһында республика халкы белеп, танып, күреп тора. Беренчегә генә килмәгән Башкортстанга якынрак таныштырһагыз, касан, нисек башланды, нисек оештырылды? Рәхмәт. Безнең Сәсән оешмаһына уже 5 ел була уже. Беренче без саушыбыз булды, зур сара үткәрдек Ырымбур өлкәһендә. Ул сара арналды 1912 елдагы һугыштың 200 еллыгына. Туган авылымда үтте ул сара. Ул сарага килде безнең данлыклы курайсыбыз Азат Айткулов, журналистка Флюра Султанова, Ырымбур өлкәһендәге безнең Каран Һарай газетаһы, иргәләге авылдаштар килделәр һәм бүтән авылдагы, бүтән райондагы башкортлар килде, зур сара. Шуның менән алага тапшырып башлап ебәрдек. Ул һуңынан монда Мәскәүдә булган ижад иткән кешеләр, иптәшләрем бергә кушылып, яйлап кына инде исемһез генә, исеме 200 ел үткәч кенә табылды Сәсән дигән. Ижад иттек, йырланык, бейнек, кемнәр килә, ниндәй осталыгы бар, шуңа иреклек биреп, беребезгә ярдәм итеп, шайтып үтеп тә киттек. Шулай да ни өчен Сәсән дип аталды? Ул Сәсән, дөресен әйткәндә, менә хата бар инде. Сәсән документларда Сәсән түгел, Сәсән. Ул лотос, древнеегипетское слово лотос, которое символизирует творчество. Ижад дигәндә аңлата димәк. Әйе, мин озак эзләнем үзебезгә исемде, анан һуң ул охшаган безнең Сәсән дигәнгә. Ни өчен дигән, безнең оешмала күптәр яза, шигырьләр яза һәм Сәсәндәр күп. Шуңа шул исем бик охшагач һәм вообще үзе лотос битендә матур сәскә. Шул менә шул тиклем Монда ике яклы мәгънәһе лә һезгә охшана, димәк, ижад дигәндә борынгы грек теленнән ижад дигәндә аңлатканлы һәм үзебезнең. Миңа әле кайберендә һорап бирәләр, нигә шул сит теленең, сит халыктың нин һүзен бирдегез дип. Мин әйтәмен, сит дип әйтеп булмай, ни өчен дигән, ижад ул битендә ул бүтән халыктарга ижад. Bir яктан, икенче яктан без бит инде Сәсәнлек менән генә шөгыльләнмәйбез. Безнең оешмала биючеләр дә бар, кул осталары да бар, рәсемдәр бар. Шулай булгач, ижад күп яклы ижад димәк. Башка сынапта кул осталары турында ла һәм башка осталарыгыз турында ла, ижадчыларга турында ла. Иң беренче хәзер Мәскәүгә килгәндә инде ул ныграп без 13 елларда как бы Сәсән исеме биреп, уже официально как бы библиотекала 185 диалог культур дигән безне рәхмәт, алар каршы алып, әле һаман анда оештырып йөрибез сараларыбызда. Иң беренче проекты литературно-музыкальная гостиная Сәсән дигән. Вот менә башкортча Сәсән. Нилектән башланык? Үзебезнең күренекле шәхесләребез менән таныштырга дусларыбызды. Мустай Кәримгә арналган кисәнән Аллага тапшырып башлап ебәрдек үзебезнең зур эшебездә шунда. Шунда Башкортстан кызы журналыннан килделәр Гөлназ Кутуева менән Гөлнара Хәлфетдинова. Һәм икенче мероприятияне Рәми Гариповка оештырдык, арнанык. Шулай итеп үзебезнең шәхесләр менән таныштырган һәйән дусларыбыз килде. Үзебезнең иҗатыбызды күрһәттек. Һәм шулай итеп үсә бара, кешеләрдә ылыктырып торган бер үзәккә әйләнгән хәкимәтләр. Шуннан ни әйтәм килә, Мустай Кәримгә аның иҗат кисәне әзерләнгәндә, иҗат кеше бит инде үзенең күңел аша үткәрә, йыртуды, юламан дигән
һәм шуны әле аны йырсы кәрәк. Безгә килгән инләр Кәримовтар, Луиза менән Арсен менән там тыңлап карале шигырьдә нисек матур Әлфия апай йырлаймын дип, шайтып менә йыр туып китте. Шул әдәби Был юнәлештә алдыгыз, йырсыларда алдыгыз димәк үзегезгә. Әйе, шайтып һунан иң беренче, конечно, ошо нидан һуң йырлап китү ягынан караганда Рената Бадамшина килде. Менә безнең минең укусым Ырымбурда мәктәптә рус теле һәм әдәбият укытып йөргән вакытта ул минең укусым булды. Һәм Мәскәүдә йырлар язып киткәс очраттым. Һәм иң беренче йырбызда ошо Өфөгә килеп, Идел конкурсында башкорт эстрада йыр номинациясында беренче урын алып кайттык. Шайтып. Дәртләнеп бына әлеге вакытта Өфөдә үткән концертта һеҙҙең шиғырҙарығыҙға яҙылған йырҙар кемдәр менән хеҙмәттәшлек итәһегеҙ? Әгәр Кәримовтар һеҙҙең йырҙарығыҙҙы башҡарһа, композиторҙарҙан кемдәр менән эшләйһегеҙ? Композиторҙар мин үҙем үҙегеҙ тимәк көйҙә яҙаһығыҙ, үҙҙәрен дә көйөндә яҙаһығыҙ. Керчь атына бәйле һеҙҙең йырығыҙ бар икәнлеген беләм. Бөйөк Ватан һуғышы темаһы ҡыҙыҡһындыра тимәк һеҙҙе. Ул Бөйөк Ватан һуғышына беҙҙең целый проект автор-исполнители ойоштырылды. Нимә тиһәң, мин шуны күрҙем Мәскәүҙә ҡатнашҡан арала дуҫтарыбыҙ менән күптәр генә түгел, рус халҡы ғына яҙалар ул ваҡиға тураһында. Шул миңә ҙур асылыш булды. Аптыраным. Мин үҙем атайымдың шиғырҙарына нисә йырым бар. Атайым һуғышта ҡатнашҡан, пленда булған һәм матур шиғырҙар яҙған. Аның 3-4 шиғырына йырым бар һәм Арсен менән Рената Бадамшина йырлайлар. Һәм шуны аптыраным, нисек инде ул бөтөн халыҡтар бергә еңеүҙе яулағандар бит инде, нисек онотҡандар икән дип. Менә әлегә ошо ваҡытта бит инде күп ваҡиғалар булып тора, нилектән тарихты онотолған. Шул миңә бик аптыраным һәм менә халыҡ ара проект ойоштырдым. Межнациональный проект авторов-исполнителей. Уже оңа 4 йыл, әле еңеүҙең 2 йылығына әҙерләнеп киләбеҙ. Шул менә әҙерләнеп йөргән ваҡытта шул концертҡа бүтәндәргә әйтәһең бит, яңы йырығыҙҙы әҙерләгеҙ, менә был концерт була тип. Үҙем ҡалырға тейеш түгелмен дә инде, үҙем алда йөрөгәс. Шул иҫемдә ине, йөрәгемдә ине шул аттың тарихы, шул тиклем күңелдән китмәй. Ҡыйын булды яҙырға, ауыр. Аның тарихы, ни тиһәң, ул юл ғына үткән түгел Уралдан Берлинға хәтлегем. 2 мәртәбә ранен булған бит инде. Аны ҡайтарғандар берүҙең генә Башҡортостанға рөхсәт иткән будёны. Гомумән, ат темаһы ул бер башҡортла битараф ҡалдырмай. Әйе, аның ҡайтып килгән ваҡыты, ысҡынып бит инде, ашҡынып ауылына ҡайтып ысҡынып 2-3 мәртәбә ураған шул ауылына. Шул тиклем хәтеремдә ҡалды. Төтрәндерҙе. Башланым, мин башын яҙҙым. Аҙаҡы ниләр нисек күрһәтергә, нисек яҙырға. Бер атна йылағанымдыр. Шул йылап, шул йыр килеп сыҡты инде. Тағы ла ниндәй темаларға ижад итәһегеҙ һәм ғөмүмән бына әйттегеҙ, төрлө ижадсыларҙы берләштерәбеҙ дип, ни өсөн бына ошондай ижади осрашыуҙар ойоштороу баш ҡалала мөһим? Ул бары тик башҡорттар өсөн генәме был саралар? Беләһегеҙме, мин тыуым менән Ырымбур өлкәһенән һәм беҙ бүтән халыҡтар менән аралашып тыуып үҫкән бит инде. Шуңа һәр ваҡыт иҫебеҙҙә беҙ Әлфиә түгел, Гөлфиә түгел, Азат түгел, беҙ башҡорт. Беҙ башҡорт булып йөрөбөҙ. Һәм миңә теләгем булды, ҙур теләгем
үзебезнең башкорттың иң матур, иң әйбәт юлаларын хаклап һәм үстерергә дигән. Һәм башкаларга танытырга мөгаен дә шулай. Обязательно бүтәннәргә күрһәтергә, таныштырырга һәм үстерергә. Шуңа күрә инде иң беренче килгән кешеләргә, безнең участникларга талант это ул беренче, а икенчедән тәртип булырга тиеш. Башкорт халкы шундай сабыр, кунаксыл, асык, нык талантлы халык. Шуны күрһәтәһе килә бүтән халыктарга, дусларыбызга һәм үзебез үсергә тиешбез. Үзебез бүтән булган аламарак халыктарды тыю кирәк. Шулай итеп үзебез үсәбез һәм матурлыкты халыктың культурабызның бүтәннәргә күрһәтергә. Мин бик шатмын. Сәскәләр арасында иҗат иткән күп үземдә тоямын. Ни өчен дисәң, шундай талантлы, шундай әдәпле, тәртипле кешеләр үргәмдә и Аллага шөкер үсәбез проектларыбыз күп. Менә Урал концерт дигән проектыбыз, анда профессиональный безнең музыкантларыбыз, баянистларыбыз, корайсларыбыз, саксофонист, йырчыларыбыз, менә Рената Бадамшина, Каримовтар, Земфира Баймурзина үзе йырлар яза, үзе шундай матур итеп йырлай һәм яңрак әле туды шул ук эстрадный безнең проектыбызда, ул Урал концерт ошо көндә бер генә башкорт эстрада проекты. Шуны Аллага шөкер 7-8 ел инде бершәр, икешәр кеше килделәр. Кыен, конечно, монда бит инде профессионалларга бит инде матди яктан ни түгел, без инде волонтерлар, күбесенчә бушка йырлап йөриләр. Шуны, үзебезнең культурабыз менән таныштырып, бергәләшеп йөрү аларга зур бәхет, шатлык, шуңа без бергә. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен. Артабанда был проектларыгызның уңышлы булуын теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп Мәскәү калаһындагы Сәсән иҗади берекмә һәйтәкчесе Әлфия Гыйвова һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.